kaham flora and fauna blog ni fasingtei tai koloma jafaro Green Valley Plant Nursery in Bakak tai faidi song tini 15 March 2024 tini ni hai hamya sal ni jarawasi ni tirprawa apel bubar ba apel thaina ni jarawa bomotei अवस्था अंगैतम बमतै साल हामी अंगैतम बनतै tai kisa kok thaisa thaini bada video kok salaya no tama himalay tini ang o jara wo apel na tui kok sanani bakha tongmaya fia ba nirok jara apel kaine ra no jara apel na hamjang nai ra borok belai khai khatung mani bagoi brane apel bufang tamo ongi tongkha tamo ongya bono naina ni bagoi ne bono salaina ni bagoi ne tini ang haina hai jara kesep ni bisingto nau bai malanya ni ma phaipi ka tamoni himale mia ni simi 14 March 2024 ni simi tripravo chumai ganang wati mesemasa phai tongo abuni bagoi tini haina hai nau bai ang kok bara kisa sana ma phaipi ka om hai ka jodi jara paitha go apel bari tongo hingke tai wati mese phai tongo satung kutongongoi tongo belai khan chumuyongoi tongka taklaile bahai ka tripra wa apel bubaro bathai bathak nai ang je chongma jara tile tripra wa taklai apel tai busi thaite yang nai jar je apel lunga ani hai paitha go barnai paitha go bubar nungnai bufang blai kabang ongi tongnai brone apel bufang le taklai bathai kabang bathak thotok ma tongya naidi bubar to belai na kabang ma tong bubar bufang kuplung no bubar tong fia ba bathaile busuk bathak no wanama singsa wanama singsa rogo singtamo khlai thai himale tawa apel bufang nakha chumui tongmani bagoi apel bufanga tamo phaina yongsa kuksa belai khan phaina yo yongsa kuksa na nong belai khana kaham kha naichong ma tongnai apel bufanga thaisa thuisu bathai batha ge hingka bedek pakai deksa rogo thaisa thuisu ni bara batha galak amai ka batha ge tong hingke nong naika ni khlaimani belai nai thoka ma khlai nai ni no naika ni o jodi belai koromani tongo balai lermani tongka taklele apel le ni bufanga le thaisa phana nokjagya angnai ani bufanga ang jata nogoi tongo boni fruit setting bahai kongna nai tong ongna nai tong au kok no tai sayesi cholika ongya ongna nai tong abuno sanai phaidi ongna ongya ongai tong bathaya ongai tong o bathai gen jara si tai bu nok bar sitra phai ingkale fungus phainai o apel bufanga emne se apel bufanga tripra bela ke fungus attack ong belai khan fungus attack ong tripra o ga jara o sitai sata o satung phaika yongsa koksa phaina apel botro tongka kana abuno sapai painai bo wafek pai nai sapai painai kusu pai nai inka o jara o belai khan bithi wathi tu inong chati yogi ma tongnai tini khana ni bisinga bithi wathi nangi mano tini khana bisinga yongsa koksa phai mano am hai kai no chongai nongni nok bithi jogale ma tonai bufang chicken kotor bepar no bari tong fiawa nung bonus chathai ri ui bithi ri ui tu ri ui beskanga nung bona bathayo bathai jara tone mare nai hai nai bathai tone ri kan bathai ni bisinga tai yongsa phai chanai yongsa koksa ni bithi mare chanai erpore bathai torsa kan hai nai toksa phai chanai susiki chanai bagai bone bagi bo jal bu sungi mare chanai hai ka to ani ara thai ja tuichu saman rogo thai mani nogoi tong sung aja jara ta ma hamala kisi sa torkha apel bahai phai ka tokblu phai chapai kalangi thanga to naithogo tokblu samo naithogo nongni toksa nini apel lunga toksa bir prawe nini apel beda susiki chai tong abu ko tong thongmani kogno fia ba monma bo thaisa thuisu naina musumani ba sungbo kokhi ka haisi sini apel lunga taklai busak apel bathagri mano nokbar hameni jorawo adoki triprawa apel thaini te thaya bono nai kani khlai nai chati yogi tongmani bono nai chongi tongmani ba kok thaisa thuisu bara sajagi mano sajagi tong hingka ta anana kalsandi tamani male chung triprawo apel thaima jat variety tong horimondai nai dorset golden anna tropical sweet oma hika tong hini khana hoina sung tini apel kai lemani fia ba ongai thangka tabu triprawo apel ni nok ba taklai bela ekhane karini bagai sung
kiri jak laika lasi jak laika wana jak laika apil kainai rok haya do ba lasi ma singsa hai kaisa kok bo tong ta me hola asuk apil bubar kaham bari tong thanasi apil bathai no ya bubar busuk kobang oro jodi asuk bubar kobang jodi apil thai basuk phan thai hingka bufang kaisa apil thai dok thai chini phana thai hingkale belai khano tong thokamon taklai da tai se tong thai ya khali tai se haina hai chung nai le nei apil bufanga kai thana training pruning boni cha thai nang thai boni tui he abo bahai kai chung koroi thangka koromana bahai ka chung haina hai kaham kai chatiok na mani bising tei bono naikani khlai mano obono chung khali o naile phi nai bubar ni kok taklai chung osuk jara tei no bubar ni kok salai lai si nai samani bising tei chaya sugya nangya nugya kabang mano tongo himalaya tamo himalaya video khlaiui nang bai malanya ni kok tongmaya video ni bising tei nang bai apil kai mani kok salainani musumani bising sang blog apil bufana matubu tamo hingka ani slai pana bara apil kai ngai tongthak janai borok rok tongo bono bobai ang korengna musumani bagisi ang video ma khlaijao haina hai ani o blog no subscribe khlainai tai like rinai share khlainai rok na khuloma jafarai oro no mathai ka hambai।